Hey, tann sa, enn matla 500 roupi, enn air fryer 1499 roupi, enn gas water heater 3490 roupi. A lokazion gran reouvertir Courts Mammouth dan Bagatelle Mall, sa samdi 23 me, nou pe kraz pri lor plizier prodwi avek nou bann doorbuster deals. Par exanp, sa smartphone Honor X5B, sorti 5990 roupi, pe vinn 2990 roupi, hein? Ou sa built-in oven Defy ki sorti 15990 roupi, inn vinn 8790 roupi. Ek pa zis sa, pou ena lekip Radio Plus ki pou an live apartir 6 er gramatin dan Bagatelle Mall ek plin sirpriz ek kado toutolon lazourne. Alor, zot kone ki bizin fer, pran fami, pran kamarad, vinn met lake boner kot Courts Mammouth Bagatelle Mall sa samdi 23 me, parski stok bien limite. Ale, nou zwenn.